Jadi untuk tipe Asus ini requestnya dia upgrade RAM, berikut upgrade SSD. RAM-nya ini RAM-nya DDR4 minta yang 8 GB. Jadi untuk yang udah soldernya, udah internalnya itu RAM-nya dia udah 4 GB ditambah 8 GB jadi total 12 GB sekarang. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ini saya mau upgrade RAM sama SSD untuk laptop tipe Asus ya. Ini tipe Asus, posisi udah saya bongkar. Jadi dia itu udah punya RAM bawaan yang solder, maksudnya yang udah tanam di laptopnya, di mainboardnya itu DDR4. Jadi kalau misalnya untuk tipe ini tuh beberapa laptop Asus RAM-nya itu udah solder. Itu tipe-tipe yang baru sih, tipe-tipe yang baru. Nah ini untuk laptopnya X441B. X441B. Jadi teman-teman kalau misalnya mau upgrade laptopnya, ini masih ada slot RAM 1 sama SSD-nya dia nggak bisa M2, nggak ada slot M2 nya, nggak ada slot M2 nya. Ini bukan slot M2, ini slot buat LAN wireless. Oke, ini nggak ada slot M2 nya ya. Oke, mari kita eksekusi. Kalau misalnya mau upgrade RAM, kalian bisa nyari untuk RAM PC4 yang 3200 ya. PC4 yang 3200. Saya pakai RX7, ini salah 3200. Oke, mari kita eksekusi. Tinggal colok, pastikan udah rata semuanya. Oke, sip. Tinggal dipasang ke perangkatnya. Oke, kita bongkar dulu ya. Sebenarnya sih udah dibongkar ini. Jadi kendalanya itu bukan kendala sih, lebih permintaannya tuh nggak cuman upgrade, tapi dari engsel itu udah pada patah, penahan bautnya itu udah pada gompel kayak gini nih, udah pada patah tuh. Jadi kita akalin. Nah ini nanti kalau untuk SSD nya dia pakai slot yang CD-ROM nya ya. Saya pakaiin ke slot CD-ROM nya, jadi nanti CD-ROM nya dia hilang, nggak pakai CD-ROM lagi. Pakai CD-ROM lagi, jadi nanti ini LAN ya. Oh ini nanti di sini SSD, nanti di sini harddisk selamanya. SSD nya pakai yang 128 GB juga. Ya saya udah cukup kan saya mah, yang penting performanya naik, jangan lupa di cleaning. Ini kipas prosesornya, cooling fan-nya sangat banyak debu, wajib guys. Oke, mari kita pasang lagi. Posisi ini di bawah ini, jangan lupa. Oke. Ini kalau agak berisik dari kipasnya harap maklum ya, soalnya panas nih. Tempat saya kemarau, nggak hujan-hujan coy. Hati-hati ya untuk bagian ini, sensitif bagian baterai. Oke, sip. Mari kita tinggal baudin aja. Terus oke, ini kabel sound
Sorry ya, ini saya pakai mode zoom out soalnya biar kelihatan semua. Kalau nggak zoom out nggak kelihatan. Aduh, kejepit. Nih kipas, oke. Jangan lupa LC-nya dipasang dulu. Nah loh, ini yang repot nih. Berarti kita bakalan nunggu lagi nih guys, karena bagian instalasinya nih ngikut. Kelihatan nggak? Ngikut. Penambaunya kayak gini nih, patahnya nih. Aduh, kasus. Oke lah. Nah, setelah ini ada kendala apa namanya, bautnya, dudukan bautnya juga copot. Ini udah dibenerin. Oke, aman lah ya. Bisa kuat. Oke, aman. Lanjut. Oke, lanjut. Bisa ada jasi di bawah, tapi nggak apa-apa. Kelihatan nggak ya? Halo kawan-kawan, jadi ini prosesi untuk upgrade RAM. Kalau untuk upgrade RAM laptop seri ini semuanya dibongkar. Ya kita harus ngangkat dari harddisk lamanya, ngangkat juga dari CD-ROM-nya diangkat, dibongkar maksud saya, terus ini dibongkar, baru mainboardnya dibongkar. Baterai dibongkar, baru ininya dibongkar. Nah itu terletaknya di bagian belakang ya guys ya. Agak rumit, bukan rumit sih, repot bro. Oke, sekarang ini kita lagi proses pemasangan ulang. Kok agak nggak presisi? Bagian mana yang nggak presisi? Oke, kita cabut dulu. Oke. Oke, ini sudah presisi. Kita baut ulang. Bagian ini dudukan bautnya juga udah nggak nempel nih. Ya itulah dilemanya laptop zaman sekarang. Ya mungkin pengaruh dari suhu pemakaian juga kali ya. Jadi kalau bahan plastik itu kalau sering kena panas dia maka jadi lapuk kali ya, atau gimana yang tahu. Oke. Teman-teman kalau mau upgrade RAM sebaiknya jangan dilakukan sendiri ya, lakukan oleh orang profesional. Alih-alih mau nambah RAM malah jadi rusak semua loh, kan sayang. Gak apa-apa lah ngeluarin berapa ratus, 200-300, tapi aman. Iya enggak? Ini sudah oke. Bagian sini tuh ada fleksibel, jangan lupa bagian sini nih, ini ada fleksibel. Kalau misalnya ini nggak dipasang, harddisk, SSD atau apapun di bagian sini nggak akan kebaca. Oke, sip. Lalu bagian sini kita baut juga. Oke, udah selesai bongkar pemasangan RAM-nya. Sekarang kita mau upgrade SSD-nya ya guys ya. Pertama kita copot dulu dari casingnya. Harddisk lamanya nggak akan kita buang, bakalan disatuin tetap. Maksudnya bukan dibuang juga sih, artinya dikeluarin gitu enggak. Dia hanya pindah posisi aja sih. Yang untuk posisi harddisk ini bakalan kita ganti dengan SSD. SSD yang saya pakai ini
Sejauh ini saya pakai ini fine-fine aja ya. Walaupun ada ketidaksesuaian atau ya speednya kurang atau rusak gitu pas pemakaian, dia masih ada garansi 2 tahun. Saya ngambil harddisk ini karena memang untuk beberapa klien saya, karena memang saya udah kenal baik dengan vendornya. Jadi kalau ada kerusakan elektronik terkait dengan SSD atau ini, saya bisa retur dengan mudah dan diganti dengan yang baru. Jadi saya menjamin ke klien itu enak daripada harddisk mahal, begitu after salesnya susah diretur, sama aja bohong, ya enggak? Kita kalau bergerak di jualan elektronik itu yang paling poin pentingnya itu adalah after salesnya, keamanan kita setelah membeli produk ini, setelah membeli produknya. Produk bagus kalau misalnya yang namanya produk ya, kan ada aja cacat produksi. Kita kalau nggak bisa klaim balik lagi, ya sama aja bohong walaupun produknya bagus. Oke, ini sudah terpasang. Kita pasang ini. Ini sudah terpasang. Sedangkan untuk harddisk lamanya kita pakai KD. Oke, kita pakai KD guys. Oke, kita copot bagian ini ya. Ya begitulah. Bersihkan dulu. Setelah itu kita pasang lagi. Halo, oke guys, ya, jadi kita lanjut lagi ya. Untuk ini upgrade SSD. Nah, SSD ini saya taruh di slot harddisknya yang lama, sedangkan harddisk yang lama itu saya pakai di slot CD-ROM-nya. Jadi nanti CD-ROM-nya ini nggak akan terpakai lagi karena dia sudah menggunakan slot harddisk. Nah, ini untuk CD-ROM-nya. Oke, jadi trik untuk upgrade SSD baiknya begini saja, karena memang harddisk SSD ini kan lumayan mahal ya. Daripada kalian pasang SSD dengan harga mahal, mending secukupnya aja untuk sistem dan aplikasi, kemudian untuk datanya pakai harddisk biasa. Oke, selanjutnya kita hapus. Oke, sebelum kita tutup, mari kita coba dulu ya. Oke, nyala. Oh, dia udah langsung masuk. Oke. Jadi untuk tipe Asus ini requestnya dia upgrade RAM berikut upgrade SSD. RAM-nya DDR4 minta yang 8GB. Jadi untuk yang udah soldernya, udah internalnya itu RAM-nya dia udah 4GB, ditambah 8GB jadi total 12GB sekarang. Ini masih agak lambat karena OS-nya ini masih di harddisk yang lama. Nanti saya pindah OS yang lama ini ke SSD ya. Abang lagi ngapain situ? Mandi.
kasur.